Azul, azul fell-awen ɣur Jimmy Sara Cuisine, s lferḥ d ameqqran, d ameqqran i d-uɣaleɣ diɣ ass-agi-ni ɣer-wen. Akka la tettwalim, xedmeɣ-d ass-agi-ni d le roulé s le poulet, s les cuisses n le poulet, farsiɣ-t daxel, rouliɣ-t akka la tettwalim. Rniɣ-as-id s lxeḍra, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, qqimet-d ad twalim amek i t-id-xedmeɣ. Bon, dagini di tazwara acu ara xedmeɣ? Gezmeɣ tibṣelt akked tfelfelt. Akka la tettwalim, ad s-xedmeɣ ciṭṭuḥ n zzit, ad s-rnuɣ lemleḥ. Voilà, nɛawen ad s-rnuɣ lemleḥ, ur s-ttḥawaleɣ ara lemleḥ. Voilà, ad ten-rreɣ ad d-qlun. D ayagi ad ten-rreɣ ad d-qlun, normal. Et voilà, dagini sɛiɣ le poulet, dagi kul yiwen ad yexdem akken acḥal yebɣa. Nekkini comme arraw-iw Ṛebbi ḥerz-iten setten, ṭṭfeɣ-d tlata n les cuisses. Acu ara s-d-xedmeɣ i les cuisses-agi-ni tura? Ad tent-id-ṭṭfeɣ, ad s-d-kkseɣ yakk ixes-nni. Hata wamek ara s-d-xedmeɣ. C'est juste ad sent-id-kkseɣ, ad t-tebɛeɣ akkagi ixes-nni irkelli, alamma kkseɣ-as-t-id. Yeshel maḍi, tebɛet kan akkagi-ni iɣes iɣes alamma, ha, hata. Voilà, hata, wala amek i d-ittekkes, ha. Wala amek. Hata, voilà. Ad tebɛeɣ akkagi alamma kkseɣ-t-id yakk. Hata, yekkes-d. C'est la même chose akked wagi-nni. Kif kif, ad t-id-tebɛeɣ akk akka. Voilà, akka tettwalim. Kkseɣ-t-id, wali acu d-yekksen, parce que dagi tedda-d ciṭ tarurt-nni di la cuisse-nni. Wigi kkseɣ akkagi, ad ḥwiǧeɣ tikkelt nniḍen, txemmeɣ yis lḥaǧa-nneɣ. Hata, dagini ad seyyiɣ aussi wagini amek ara telli akka. Voilà, yeshel maḍi. Voilà, ad d-rnuɣ tigini nniḍen akkagi. Et voilà, atan xedmeɣ-ten-id irkelli. Acu ara sen-xedmeɣ dagi? Ad s-d-zwareɣ qbel ad sen-xedmeɣ lemleḥ. Voilà, ad sen-xedmeɣ akka lemzeḥ, lemzeḥ, lemzeḥ. Akken teẓram, ayaziḍ iḥemmel lemleḥ. Voilà, ur sen-ttḥawal ara yeɛni. Ad sen-xedmeɣ skenjbir. Hata. Bon, d wigini d wid n le poulet, wigi d skenjbir. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ ifelfel aberkan. Voilà, mačči aṭas. Voilà. Voilà, ad s-rnuɣ ciṭuḥ n lkuri. Voilà. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ. Wagi, bon, wagi d lkurkuma akked lkuri. Wwiɣ-ten-id tikkelt-agi yack-iten. Voilà. Hatay. Akka, ad s-xedmeɣ, qrib ara s-xedmeɣ ɣef tusiw. Ccɣel ad sen-skecmeɣ yakk akkagi. Voilà. Voilà, ad kemmleɣ. Dagini wali ṭṭfeɣ-d ciṭuḥ n la margarine, taɣenǧawt n la margarine, taɣenǧawt tamecṭuḥt n la moutarde akked ticcert. Ad rnuɣ ad s-ẓmeɣ llim, d llim wagi. Voilà. Hata. Voilà, ad seyyiɣ, ad t-mélangiɣ yakk mliḥ, mliḥ akked la margarine-agi. Hata. Sxedmet ifettasen-nwen dagi. Voilà, ad t-id-sxelḍeɣ yakk akka. Voilà, rniɣ-as-id ciṭuḥ kan akkagi n zzit bac akken yexdem. Hata. Voilà, ad s-teḍluɣ akk akka. Ad seyyiɣ kan ad d-ǧǧeɣ ciṭiṭuḥ kan bac kan ad xedmeɣ ufsawen. Ǧǧeɣ kan ciṭiṭuḥ. Voilà, dagini tura acu ara s-d-xedmeɣ? Ad s-d-xedmeɣ akka. Voilà, ad seyyiɣ amek ara t-id. Voilà, hata. Twalamt? I tlata serseɣ-tent-id akken dagini. Dqiqa kan ad wen-d-xedmeɣ bac ad twalim mliḥ. Voilà, walit-d amek i t-id-xedmeɣ yerkul akka. Hata. Dagi tura acu ara xedmeɣ? Ad d-awiɣ čekčuka-nni ssewweɣ akkenni. Ad tt-ǧǧeɣ kan akkagi deg yiwen umkan kan da, ah. Voilà. Sya akk amek ara tt-xedmeɣ. Ma twalam aṭas, ǧǧet. Voilà. Dagini mačči, tzemrem ad txedmem yiwet, après ad tt-tferqem. Dayen, des fois, ad s-tiniḍ ur ttarraɣ ara, mais des fois, ur skiddibeɣ ara. Arraw-iw ḥwaǧen, ḥwaǧen quand même, d lawan ḥwaǧen. Yiwwas-agini obligé ad neqqen allen-nneɣ, une fois par hasard, ad sen-nesqizzeb. Voilà, dagini acu ara s-nernu? Ad s-nernu lefromaj. Hata. Voilà, nekkini uɣeɣ-t-id d tabidunt kan akken i t-id-uɣeɣ. Voilà. Voilà, voilà, voilà. Hata, twalam-d amek. Tura dagi ad t-id-ṭṭfeɣ, ad t-id-rruliɣ. Ad s-nruḥ kan s leɛqel. Akka, ad twalim. Voilà, ad t-id-rruliɣ akka. Voilà, ɣ-yewɛer ciṭiṭuḥ, mais maɛlic. Voilà, yeɛni tura ad t-ncudd, tura ad t-ncudd ad iqɛed. Voilà, ad t-id-cuddeɣ, je préfère ad t-id-cuddeɣ directement. Voilà, ad s-id-sɛeddiɣ akka lxiḍ. Nzemmer ad t-nexdem s les cure-dents, ah. Voilà, dagi tura ad t-id-awiɣ akk akkagi, ad t-id-awiɣ s leɛqel, s leɛqel, ad t-id-cuddeɣ. Kul lqedm akkagi, ad t-id-cuddeɣ akkagi. Voilà, wagi ad t-id-skecmeɣ akka daxel-agi-nni, ad t-id-ttḥemmaṣeɣ akka. Neswur nessin ad ixiḍ, la yesseɣzaf lxiḍ. Kagi qqaren. Voilà. Non, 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 ad icudd s leɛqel kan. Ad t-id-kemmleɣ akk akkagi, ad t-id-berneɣ akk. Et voilà, dagini nnuɣeɣ yid-s almi i t-id-xedmeɣ. Voilà, akka la tettwalim. Hata. Dagini acu xedmeɣ? Ṭṭfeɣ-d aplaṭu, xedmeɣ-as lebṣel. Voilà, ttwalim akka, xedmeɣ-as lebṣel, rniɣ-as ṭumaṭic, ad d-ddmeɣ tura wagini, ad t-serseɣ akka sufella. Voilà. Nniɣ-awen-d ǧǧiɣ-d ciṭuḥ zgelli, hata, win akken xedmeɣ akka, ad s-t-xedmeɣ akk akka sufella. Voilà. Ad t-rreɣ ɣer lfur. Voilà, c'est bon. Ad t-rreɣ ɣer lfur. Tura ad wen-d-kemmleɣ, ad wen-d-iniɣ s wacu ara t-id-accompagniɣ. Voilà, dagini sfureɣ-d tajilbant, ẓrudiya. Voilà, xedmeɣ ciṭ, mi d-ifuṛ, ur yewwin ara mliḥ mliḥ, xedmeɣ ciṭ n ticcert, ciṭ n lmeɛdnus, ciṭ n wudi. Ur xeddmet ara udi weḥd-s, ad s-rnuɣ ciṭiṭuḥ n zzit. Voilà, ad t-rreɣ kan akkenni, isem-is, ur t-ttuciɣ ara s tɣenǧawt, c'est juste ad s-xedmeɣ kan akkagini. Ahat, ad s-xedmeɣ kan akkagini, d ayagi. Et voilà, walit amek i d-yewwa le poulet-nni, hatan. Ad t-seyyiɣ, ad t-id-kkseɣ, ad t-id-ddmeɣ akka. Voilà, wagini. Voilà, wagini ad t-rreɣ ɣer le bras mixeur. Wagini yakk akka. Hata, hata. Voilà, ad t-zdeɣ. Voilà, walit dagini. Voilà, kkseɣ-as-id lexyuḍ-nni. Voilà, walit amek i d-iffeɣ. Ahata. Et voilà, atan s wacu i t-id-accompagniɣ, ma ɣ-d-wa. Voilà. Voilà, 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 atan la sauce-nni. Hata, ssarameɣ d ayen i wen-iɛeǧben diɣ ass-agini. Ad wen-iniɣ ṣaḥa Remḍan-nwen, ǧǧiɣ-ken di lehna ar timlilit ma yebɣa uḥnin.